Awor, 2 di febrüari nos a haña nos ku e oportunidat pa presentá nos estilo di toka na e públik di Kòrsou. Ke men, ku mi bisa bo 2 di febrüari Nasty Play, ami lo a kore bai Festival Center mesora wak bo kacho ril. Ay no Niro, bo ta blota ke ta hasi wega ku mi. Pero lo ta leuk si dia dos, dia dos di febrüari na festival. No, no por scu, ay no por scucha nan so. Festival Center, abo cu Junior All Stars hunto. Master sa. Gade maya papa ya. Ay, full suave. Y mi wak usted si wega ke mi Niro tambe den lugar. Sí. Ta hoy mi ta app cu Jurick, Jurick ta bisa mi ke tambe ta ready ready pa basha cu Junior All Stars. Amo nan ta ready ready. Bo sa toch. Ke bay ruman, Gio tambe lo dal ey den pero Juju fiti den no ta kere ku. Sea pero di me Junior ta dal apart ku Junior anto Gio tambe ta dal apart despues bo. Ah ok ok ok. Anto despues Nasty Play bo sa toch. Ta ready ready nos ta. Weri weri ba wak ki ora ta sende ki den. Ey boso aki ta terminal wak principal e tumba. No por no por. E e mira ki hombo. Nino. Orbi. Oy oy. Brother, da, eh, nos vamos a kente, wa kente, wa kente. Chao, pe. Chao, pe. Ishoná nos no por lubidá e anochi ki no por ta un anochi kompleto sin un show tremendo di Nasty Play. Pues si bo ke mira un show di un otro mundu, bo ta haña Juju V, Janiro Eisden, Mister Sap, tur akompañá pa Junior All Stars. Anto tambe bo ta haña Gio. Ki mas bo ke? Ta bòlta nos ta e bòlta e kachaka pasobra ta Nasty Play. Ey, dia, dia dos, bòlta e kachaka. Alive nos ta.